Proverbio 22:5. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Tengnga ta rabiika manen a simmangpet, Arnold. Sadino manen ti naggapuam? Dika nagdamag pay. Isaganaannak iti kanek ta mabisinak. Arnold. Aggunayka na! Mabisinakon. Sige. Sumarunoka ngarud idiay kusina. Agawaam! Sumarunoak. Innak pay biit agpelles. Adda ita, mangankan. Agigupka iti sabaw ti sinigang ta napudot pay. Naimas a. Arnold. Ala, panawannak pay ditoy. Arnold. Dika nagsao pay. Panawannak kunak. Diak kayat ti adda sumanao no mangmanganak. Sige. Agsublikanto, inton nalpasakon a nangan. Sakbay a maturogta, Arnold. Kayatka pay a kasarita. Nakaturturogak. Diak kayat ti sumanao. Arnold, aginggatka ano nga agpatingga ti madi nga aramidmo? Sumardengka man. Urayem kadi pay a maikursongka iti pagbaludan, sakbay nga agnakemka. Apay a kanayon a kasta ti ibagbagam? Makauma. Gapu ta diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Awan ti dakes a mapasamak kaniak. Isu a sumardengkan. Dikan sumanao. Hoy, Adela. Sika gayam dayta lumabas ditoy paraanganmi. Papanam? Dita balay da Mari Vivian. Hoy, Adela. Apay a diak makitkita ti asawam? Ha? Ay, sus! Isuksukatnakan sa met. Ay, kaasika pay. Imbag kaniak a, ta uray bartek di asawak ken mannugal, ta dinak isuksukat. Sige, Petra, labsankan ditoy paraanganyo. Ken wen gayam, agdaluska ditoy paraanganyo. Ken inka agdigos, ta labaam ta dustermo, ta nakadkadlaw a saan a nalablabaan iti mano nga aldaw. Ania? Sige, innakon, Petra. Kunam la no sino nga agsasao. Naimbag koma met no saan nga agbabbabai ni lakayna. Di pay la ket isina ni lakayna tapno gunggonana. Mari Adela, apay a kasta ti rupam? Kasla agparparikutka met. Umayka kadi agpatulong? Kayatko la ti adda makasarsaritana, Mari Vivian. Maipapan kadi manen ken ni lakaymo? Ay, saanak a makaturturog a mangpampanunot kenkuana. Adela? Sika laeng ti makaammo iti trabaho ni lakayko, Vivian. Ta sika laeng ti nangibagaak. Wen, dika agdanag. Ta awan met nangibagbagaak a sabali. Kanayonak a madandanagan kenkuana. Ay, siempre a. Madanaganka a talaga. Ta asawam la ket ngarud. Kayatko a kasarita, ngem dina kayat. Agunget la a dagus. Dika agsarday a mangpalagip kenkuana, Mare. Anusam latta a palagipan. Wen ngarud, Mare. Ala, inayontayo nga idawdawat iti Dios a sapay la koma ta makapagpanunot a naimbag ni lakaymo, ket agbalbaliwen. Mare. Inayontayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakitak a naggapu ditoy balayyo ni Adela a. Wen, apay? Kasla ngamin nariribuk ti panunotna a. Siguro, mariribukan ken ni lakayna, ngamin saanen nga agaw-awid. Ania? Kasano nga ammom a saan nga agaw-awid ni Arnold? Diak ngamin makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbabbabai. Isu a dayta, agparikuten ni Adela. Ay, dika agsasao iti dimo pay nakita, Petra. Saan a nasayaat ti kasta. Ibagbagak laeng met ti kapanunotak a. Wen, kapanunotam la dayta. Ngem, siguradonto manen a dayta ti sarsaritaem kadagiti padam a manarsarita. Sus, no agsasaoka? Kunam lan saanka a tsismosa? Oh, ta apay? Kaano pay a nakitanak a nakisarsarita kadagiti kakaarruba? Saan kadi a sika ti kasta? Wen a, ta sika, santaka, perpektoka. Saan nga iti kasta, Petra. Ket tapno agbaliwka, inka met makimisa. Tapno maadalanka iti nasayaat a kababalin. Sus! Kunam la nasinoka nga agsasao, a kasla awan a pulos basolmo. Tunggal maysa, adda pagbiddutanna, Petra. Ta awan la ket ngarud ti perpekto. Ngem at least, saanak a kas kenka. Ta siak, saanak a manarsarita iti biag ti sabali. Ngem ketdi, ti biagmi a sangapamilia ti in-intunarek. Kitkitaek ti pagsayaatanmi para iti masakbayanmi. Adda ketdi met masakbayan ti kas kadakayo a mamirmiraot a padak. Wen a, adda a talaga, Petra. No awan man ti naraniag a masakbayanmi ditoy lubong, ngem masiguradok nga adda naraniag a masakbayanmi idiay langit. Ania? Ket sika, Petra, adda kadi naraniag a masakbayam ditoy rabaw ti daga? Adda kadi namnama a bumaknangkayo? Idinto ta mannugal ken bartek met ni lakaymo. Ha? Ken manarsarita laeng ti ammom nga aramiden. Aha! Kunam la no asinoka nga agsasao? Awan la ngaruden naraniag a masakbayam ditoy rabaw ti daga, sa ket awan met naraniag a masakbayam idiay langit. Di kukuamton ti umap-apal inton madanon ti aldaw. Ania kadi ti sasawem? Simple laeng met nga awaten, Petra. Uray nakurapaytayo laeng, basta nasayaat koma ti panagpuspusotayo, ay ket, bendisionannatayo ti Dios. Ala, inkan, Petra. Agawidkan idiay balayyo, ta inka ket agdalus idiay balayyo. Ket bayat ti panagdalusmo, amirisem a naimbag dagiti imbagak. Ay, naimbag laengen ta nakatarayak. Ti nasayaat, agturongakon iti hideout mi ken ni Arnold. Amangan pay ketdi no immunan idiay. Naimbag laengen ta nakatarayta. Dita ammo nga adu gayam ti kakadua daydiay a lalaki, a. Ngem sayang, saanta a naala ti walletna. Saan a bale, adunto pay dita ti mabalinta a holdapen. Sayang. Adda koma nayon ti urnongta. Addanto latta. Sabagay, a. Kasano? Agawidtan? Sika ti makaammo no agawidka. No siak, ditoyak hideout a maturog. Sige ngarud. Agawidak pay. Agparbangonakto nga umay. Tengnga ti rabiin. Ngem awan pay laeng ni Arnold. Diosko, agpakpakaasiak. Saanmo koma nga itulok a maisagmak diay asawak. Yadayom koma iti mabalin a pakadisgrasiaanna. Kayatko nga agbalbaliw ti asawak, Diosko. Ket italekko kenka ti amin, Diosko. Naaldawanka a nakariing, Adela. Imbag laengen a, ta Sabado ita. Ket awan serrek dagiti annakmo idiay pagadalan. Diak ngamin nakaturog a dagus idi rabii, Tatang. Kanayon a kasta. Kitaem man dayta bagim. Kimmurtongkan iti kapupuyatmo. Tatang. Apay, ania ti mapaspasamak kenka? Awan, Tatang. Saanak la ngamin a makaturog a dagus. Isu a mapuyatanak. Adda kadi parikutmo? Apay a dimo ibaga? Awan, Tatang. Ay, sika man laengen ti makaammo. Ay, wen gayam. Adda inyagko a naluom a saba ken nateng. Imbag la a pangramananyo met a iti imulami ken ni nanangmo. Ay, agyamanak, Tatang. Impankon idiay kusinayo. Agyamanak manen, Tatang. Adtoy ti kuarta. Igatangmo iti kasapulanyo kadagiti annakta. Dimo awaten? Saan. Diakon awaten ti kuarta nga itedmo. Uray kaskasano, adda met matgedak a para kadakami iti annakmo. Mano a ribu daytoy, ngem dimo ketdin awaten. Ammok a nagtaud dayta iti dakes. Isu a diak awaten. Ania? Arnold, idiamon ti dakes a trabahom. Adu ti mabalinmo a pagserkan a trabaho. Uray bassit ti sueldo, ti napateg ket nadalus a trabaho. Sumardengkan! No dimo kayat ti kuarta, saan laeng. Kastoy ti maiparbeng kadagitoy a kuarta. Arnold! Innakon! Apay ganas nga agawid ditoy balay. Arnold! Agsublika! Agsaritata pay! Arnold! Ay, nagmayat ket koman no nagtaud iti nasayaat a panggedan dagiti kuarta ni lakaymo, Mare. Wen ngarud, Mare. Kas koma iti kunam nga impurruakna a kuarta. 10,000 a pesos. Gapu iti pungtotna kaniak a diak inawat, impurruaknan iti ayan ti lamisaan sa rimmuar. Ket inan-anom ti kuarta? Indulinko lattan, Mare. Ala, idulinmo latta, Mare. Ta mabalinmo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wen, Mare. No apay a saan a kayat ni lakaymo ti agtrabaho iti nadalus? Dayta ngarud ti kanayonko nga ibagbaga kenkuana, ngem saan a dumngeg. Kanayontayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw koma ni lakaymo, Mare. Addakami a katulongam a mangidawdawat iti dayta. Agyamanak, Mare. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak iti asawa. Wen, Mare. Uray dakami a kakaduam idiay simbaan, dimi met kayat nga adda dakes a mapasamak iti asawam. Isu nga ituloytayo ti agkiddaw iti kaasi ti Dios. A sapay koma ta silawanna ti dalan ti asawam. Agyamanak iti tulongyo a panagkarkararag, Mare. Agyamanak unay. Hold up daytoy. Dika agunay iti dakes no dimo kayat ti matay. Nakatutok ti imukok iti sikagam. No agikkiska, matayka. Sige, iruarmo amin a kuarta, alahas ken ti cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin nga adu ti kuarta daydiay a babai. Ano pay isu? Dakkel a gatad ti linaon ti walletna. Nag-overtime siguro iti trabahona, isu a narabian. Idi pay laeng nga nakitak daydiay a babai, Arnold. No kasta nga agistambayak iti asideg ti dakkel a pasdek, makitak a dumsaag iti kotse a nagpintas. Isu a kunak a baknang daydiay a babai. No baknang, apay a di agerkel iti paglugananna nga agawid? Apay a magmagna uray nasipngeten? Ay, nalabit. Mapan agsaed iti paglugananna, a. Nga uray magna iti nasipnget? Nagtured ngarud. Imbag a, ta kuarta, alahas, ken cellphone-na ti innalata. Puera biagna. Kalabaska met. Puera biag. Kuarta laeng ti kasapulanta. Saan a biag ti padata a tao. Wen met a. Ilakom daytoy alahas. Agraman ti cellphone, ket pagbingayanta. Ti kuarta, 10,000 amin. Pagbingayanta met laeng. Uy, ayos. Ay, wen gayam, inton bigat, mapanta agpaliiw iti ruar ti simbaan idiay sentro. Idiayta kadi nga ag-hold up? Agpaliiwta iti mabalinta a pagkuartaan. Sige, matungpal, Arnold. Sige. Ditoyakon nga agpaliiw. Umadayoka bassit. Agpaliiwka iti daydiay a banda, ha? Kanya-kanyata iti biktimaen. Areglado, Arnold. Ikagumanta ti agbaligi. Sige. Ala, agkitatanto lattan idiay hideout. Sige. Innakon iti daydiay a banda. Adu ti senior citizen a mabalin a biktimaenmi. Nalaka laeng nga itaraymi ti bagda. Nangruna, ta dida ket ngarud makakamat. Arnold! Ha? Ni Adela. Makumbinsir ngata ni Adela ti asawana a makimisa. Agbalbaliw pay ngata ti asawana. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Proverbio 22:5. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Proverbio 22:5. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige, mapanakon iti daydiay a banda. Agkitatanto latta idiay hideout. Sige, innak ngaruden. Adu ti senior citizen a mabalin a biktimaanmi. Nalaka la nga itaray dagiti bagda. Nangruna ta dida makakamat. Arnold! Ni Adela. Ha? Awan metten ditoy ti asawak. Sadino ti nagturonganna? Nakitak la ditoy a nakatakder. Ngem awan metten. Isu ngata ti nakitak. Oh, Diosko, itulokmo kadi a sumrek ti asawak dita balaymo tapno makangngeg iti pannursurom ket malawlawagan ti panunotna. Hoy, Adela! Sinurotka ta agdardaraska pimmanaw iti ayantayo. Immunan dita simbaan da tatangmo ken dagiti appok. Kayatda kano ti agtugaw iti sango tapno mangngegda a naimbag ti sermon ni Apo Padi. Nasayaat no kasta, Nanang. Sino kadi aya ti ur-urayem ditoy? Ay, awan, Nanang. Sige, umunegtayon. Ay, nakitak nga awan sideg ni baketko. Isu a limmiklikak a dagus, pare. Isu gayam a rimmuarka a dagus iti inaladan ti simbaan. Ket sinurotnak metten. Ala, intan. Iti asideg ti bangko ti papananta. Maymayat pay a. Sigurado a nawadwad a kuarta ti maalata. Mangkitata iti senior citizen. Isu ti biktimaenta. Darasem. Una, nalaklaka a maitarayta ti kuartada, ta dida makakamat. Ania? Nakitam ni lakaymo ditoy simbaan? Wen, Mare. Ngem idi inasitgak, awan metten. Amangan no kaing-ingasna laeng. Saan man, Mare. Isu. Ni lakaymo? Immay ditoy simbaan? Nakimisa ngata? Mare. Wenno, iliwmo la dayta ken ni lakaymo. Isu a sabalin ti panagkitam. Mare. Ala, no isu man daydiay, sapay koma ngarud ta simrek ditoy simbaan, ket nangngegna ti mensahe. Wen ngarud, Mare. Sabagay, ania ti ammota? Nga amangan no ni lakaymo nga agpayso diay nakitam. Mare. Adda plano ti Dios, Mare. Amangan no nagbalbaliwen ni lakaymo. Isu a napan nakimisa. Nagsayaaten no kasta. Nga iti maysa nga aldaw, ket agawiden idiay balayyo, ket nagbalbaliwen. Sapay koma ta kasta, Mare. Ala, Mare, intayon. Agawidtayon, ta nalpas metten ti misa. Wen, Mare, agawidtayon. Nasiputam kadi diay lakay a sursurotenta? Saan ngarud. Nagsiglat metten daydiay a senior citizen. Nagpartak a nakaadayo. Malas, a. Nakadlaw sa met a sursurotenta. Isu a nagpartak a nagna. Nasiribannata ti maysa laeng a lakay? Wen ngarud. Nasiglat ngamin. Mangkitata pay iti mabalinta nga itaray ti bagna. Agurayka. Nakitak tay lakay nga agpalpalama idiay sidewalk itay. Apay ti agpalpalama? Itarayta ti bagna. Nakaunong siguron iti kuartana. Ania? Umaykan, mapanta iti ayanna. Daydiay, Arnold. Makitam diay agpalpalama a lakay. Nagdakkel ti bagna iti abayna. Wen nga agpayso. Sige, paliiwenta. Ta inton bassit ti aglalabas a tattao, itaraytan ti bagna. Sige. Sika ti mangitaray, ket aglayonkan idiay hideout. Wen, Arnold. Sigurado, kuarta ti linaon ti bagna. Asino kayo gayam masideg? Itay pay a nakatugawkayo dita asidegko. Agtugtugawkami laeng, Tata. Nabannogkami ngamin a nagnagna. Ay, maysa a kabulsek, babbaro. Saanak a makapagtrabaho para iti bagik. Gapu ta bulsekak. Dakayo, ta napigsa ken makakitakayo. Rumbeng nga agtrabahokayo para iti pagsayaatanyo. Ni Apo Dios, saan a bulsek. Makitkitanatayo. Ammona ti aramidentayo. Ken amin nga aramidentayo ket makitana. No kaasiandak, ket ikkandak iti limosko. Supapakannakayto, ta kinaasiandak. Ngem no takawandak, ket ammoyo la ngaruden a kastoy ti kasasaadko. Sigurado a saplitennakayo. Ne, ania kadi ti ibagbagayo, Tata? Maysaak a bulsek, ngem makitakayo. Mannipdotkayo, ken nagtatakawkayo. Holdaperkayo pay. Na, kasano koma nga ammom dayta, Tata? Ket no bulsekka? Napigsa ti panagangot ken panagdengngegko. Maawatak ti garawyo a nakatugaw iti asidegko. Ha? Pare Mario. Ay, tapno dikay agbasol. Sige, ikkankayo iti kuarta. Adda naurnongko a 3,000. Gapu ta nainutak unay. Ala, itedko laengen kadakayo. Ania? Mabiit laeng ta aalaek iti bagko. Saanen. Mario, intan. Ha? Intan? Nangngegmo ti kunak. Intan! Aniaka metten, Arnold? Apay a dimo kayat nga awaten ti kuarta daydiay a lakay? Isu pay diay 3,000. Itedna koma pay. Agtatakawta. Agholdapta. Ngem saan a kas kenkuana. Dakesta a tao. Saan kadi? Awan asita, basta kuarta ti pagsasaritaan. Basta saanta nga iraman daydiay a lakay. Adda met gayam silid ti kaasi dita kaunggam, Arnold. Sumardengka man. Intan idiay palengke. Mangkitata idiay iti sipdutanta. Adda pulis idiay. Amangan no matiliwdata. Diak la ketdi kayat ti agyan iti pagbaludan. No kasta ngarud, mangkitata iti balay a serkenta inton rabii. Sige, kasta ti aramidenta. Sige, Adela. Alaem dagitoy delata ken dadduma pay a pangkusina. Imbag la a dimo gatangen. Agyamanak, madam. Inton Sabado, umaykanto manen aglaba. Ta aglabaka iti kurtina. Wen, madam. Ken nayonak ti tangdanmo. Nayonak iti 500, tapno adda igatangmo iti bagas ken sidaenyo. Ay na, agyamanak manen, madam. Awan aniamanna. Wen gayam. Talaga kadi nga awan trabaho ti asawam? Awan, madam. Sige. Ibagam ta umay ditoy. Ta pagdalusek iti aglawlaw. Nagadu ti kayatko a patarimaan dita hardin ken dita likudan ti balay. Ha? Sige, madam. Ibagak kenkuana dayta. Agyamanak unay. Arnold, ti lakay nga agpalpalama. Isu dayta masabatta. Ikkam iti limos. Ania? Ala, inka ikkan iti limosna. Ngem sayang ti kuarta. Inka ikkan, kunak met. Sige. Umasidegta ngarud kenkuana. Tata, adtoy ti limosmi kenka. Nangngegko ti asidegyo. Ket ammok a dakayo dayta. Ha? Kasano koma nga ammom, Tata? Ammok. Kumustakayon? Ha? Kunam itay nga ikkandak iti limos. Ngem saanen. Agawidkayo iti pamiliayo ta kasapulandakayo. Ania? Urnosenyo ti biagyo, babbarok. Agbalbaliwkayo, ket dikay agbasolen. Ni Apo Jesus, nailansa iti krus gapu iti basbasoltayo a tattao. Sinapsaplitda ken pinarparigatda iti husto tapno masubbotna ti basol ti sangalubongan. Kasta ti panagayat ti Dios kadakayo, babbarok. Ha? Ngem apay a subadanyo iti aramid a dakes? Apay a kasta ti ibagbagam kadakami, Tata? Saanka met a mangaskasaba, a. Saanka met a padi. Diyo sayangen ti biagyo. Maragsakan ti Dios kadakayo no agbalbaliwkayon ket mangabaruanankayo. Ita a lawas ket makuna a Semana Santa. Pananglagip iti ipapatay ni Apo Jesus idiay Bantay Kalbario. Ay, lagipentayo no kasano ti rigatna para laeng kadatayo. Tata. No agbalbaliwtayo, ket surotentayo ti pagayatan ti Dios, nasayaat ti masakbayantayo. Proverbio 22:5. No ipategmo ti biagmo, lisiam dagiti palab-og iti dalan a pakatnagan dagiti managdakdakes. Ania? Tata. Ngarud, kas panangsupapaktayo iti kinapategtayo iti Dios, liklikantayo ti dakes tapno ditayo maikursong iti agnanayon a patay. Tata. Ita a lawas ti Semana Santa, ket intayto makimisa kas panagdayawtayo ken pananglagiptayo iti panagayat ti Dios kadatayo. Arnold, itayka pay a nakaul-ulimek. Sipud simmangpetta ditoy hideout. Pampanunotem kadi dagiti imbagbaga diay agpalpalama a lakay maipapan ken ni Apo Dios? Agawidak pay idiay balay. Sika, dika kadi agawid? Dimo pay sinungbatan ti saludsodko. Agawidta ketdin. Sige. Pagbingayanta ngaruden a ti kuarta a naurnongta. Adda met bassit natda. Mano? Adda met 20,000. Kasta kadi? Wen. Ken adda pay diay naglakuanta iti alahas. Ne, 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 ne. Saanka kadi a naragsak? Ta adda nawadwad a kuartata? Ala, bingayamon ta agawidtan. Sige. Ngem, kaanota nga agsubli ditoy hideout? Awagannakto no kasano. Sige ngarud. Agawidta pay laeng iti pamiliata. Adela, saan kadi a nagaw-awid ti asawam? Saan, Tatang. Ngamin, nangged iti adayo. Apay, ania diay nadamagmi nga adda kano babaina isu a saan nga agaw-awid? Asino ti nakangeganyo iti dayta, Nanang? Dita man kaarrubayo. Saan a pudno ti ibagbagada. Unayen dagita a kaarruba. Ngem apay ngarud a tunggal umaykami, ket awan ti asawam? Agtrabtrabaho ngarud iti adayo, Tatang. Apay, saan kadi a mangmangted iti kuarta kenka? Ha? Apay a mapanka pay la umutang idiay istor ni Medring? Nasaona kaniak dayta. Kua, Tatang. Ibagam man ti pudno, Adela. Ayan ti asawam? Diak ammo, Nanang. Tatang. Amangan pay ketdi no adda itan idiay pagbaludan. Ha? Pagbaludan? Iti ania a gapu? Dakes ti panggedanna. Isu a diak awaten ti itedna a kuarta. Gapu ta nagtaud iti dakes. Kaykayatko pay nga uray saankamin nga agsida iti naimas kadagiti annakko. Basta saan a nagtaud iti dakes. Ay, unayen. Ket kasano itan? Ayan ngaruden ni lakaymo? Saan pay a nagaw-awid, Nanang. Diak ammo ti ayanna. Saanak manen a makaturog. Ni Arnold manen ti pampanunotak. Sadino ti ayanna? Saanen a nagaw-awid. Diosko, saanak latta a mauma a mangidawdawat iti kaasiyo ken ni Arnold. A sapay koma ta agbalbaliwen. Ha? Adda agtuktuktok. Adela, ilukatmo ti ridaw. Ni Arnold! Agbalbaliw ngatan ni Arnold. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Proverbio 22:5. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Proverbio 22:5. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanak manen a makaturog. Ni Arnold manen ti pampanunotak. Sadino ti ayanna? Saanen a nagaw-awid. Diosko, saanak latta a mauma a mangidawdawat iti kaasiyo ken ni Arnold. A sapay koma ta agbalbaliwen. Ha? Adda agtuktuktok. Adela, ilukatmo ti ridaw. Ha? Ni Arnold, innak ilukat ti ridaw. Arnold! Wen, siak. Umunegka. Sige, manganka pay, Arnold. Agtugawka, ta agsaangoto a mangan. Sige. Apay a kasta ti langam? Apay a kimmuttongka? Saanak a makaturturog a mangpampanunot kenka. Ania? Ala, manganta pay. Kinapudnona, saanak pay a nangrabii. Apay? Awan ganasko a mangan. Ala, manganta pay. Sige, mangantan, ta mabisinak metten. No kasta, saankan nga agaramid iti kinadakes. Saanen. Naamirisko a husto ti kuna diay lakay nga agpalpalama. A nasken a liklikan ti agaramid iti dakes. Arnold. Adu ti imbinglay daydiay a lakay kadakami maipapan ken ni Apo Jesus. Ket naamirisko a husto dagiti nakunana. Nasken a panunotentayo ti masakbayantayo idiay langit. Arnold. Isu nga ita, padasek ti agbalbaliw, baket. Saan laeng a padasen. No di ket aramidem, Arnold, para iti masakbayan. Wen, baket. Ala, umaykan ta maturogtan. Rabii unayen. Mapuyatanka manen. Arnold. Aniat' kaipapanan ti panagsangitmo? Gapu iti ragsakko. Naragsakak unay, gapu ta nalawlawaganen ti panunotmo. Ket agtinnulongta para iti masakbayan. Isu gayam ti asawam, Adela. Wen, Madam Cecilia, imbagak kenkuana diay nakunayo idi kaniak, maipapan iti trabaho ditoy balayyo. Kumustakayon, madam? Nasayaat met. Ket sika, kumustaka? Nasayaat met, madam. Adela, inka mangisagana iti merienda. Ta agmeriendatayo bayat ti panagsasaritatayo. Wen, madam. Sige, agmeriendatayo. Dika agbabain, Arnold. Agyamanak, madam. Adela, nasaysayaat no inka mangisagana iti merienda para kada Lilay ken Sofing. Addada idiay hardin. Wen, madam. Kaduaem idan nga agmerienda, ta kasaritak biit ni Arnold. Wen, madam. Sadino ti napanan ni nanangyo? Rimmuarda ken ni tatang, Lola. Tatang, kunam? Wen, Lola. Simmangpet ni tatangyo? Wen, Lola. Kasta kadi. Ngem kunada a ditoykami la balay. Saankami kano nga umad-adayo ken ni adingko. Ta adda biit papananda. Kasta kadi. Adda kadi ibagayo kenkuana, Lola? Ay, awan met ketdi. Immayak la nangyeg iti naluom a papaya ken nateng. Ay. Ala, ditoyak pay la balayyo. Kabayatan nga awan pay da nanangyo. Sige, Lola. Kanentayon ti papaya nga inyegyo. Wen, apok. Sige. Mabiit laeng ta siakon ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyegko, apo. Nasam-it. No kasta, ammoyo gayam ti maipapan kaniak, madam? Wen, saan a limed kaniak ti maipapan kenka. A dakes ti trabahom. Ha? Naammoak dayta ken ni Vivian a gayyem ti asawam. Agkakaduakami amin idiay simbaan, isu nga agaammokami. Madam. Nupay kasta, awatenka, Arnold. Agtrabahoka kaniak, ket ipaayko ti umno a sueldom. Agtalekkay kaniak nga uray maysaka a dakes, madam? Gapu ta mamatiak a dikan agaramid iti dakes. Saan, madam. Kayatkon ti agbalbaliw. Ammom, Arnold, naragragsakka met laeng no ti matgedam ket agtaud iti nadalus a trabaho. Wen, madam. Ammok dayta. Ngem ti parikut, awan dayta iti pusom, saan kadi? Ngem no ita, mamatiak ken idawdawatko nga ituloymo ti agbalbaliw. Aramidek, madam. No kasta ngarud, mangrugikan iti trabaho ditoy balayko. Agpaayka a kas hardinero ken dadduma pay a trabaho. Wen, madam. Ket agyamanak. Nasayaat ta simmangpetkayon. Arnold, nasayaat met ta addakan. Wen, nanang. Saanen a pumanaw pay ni Arnold, nanang. Ay, nasayaat met. Ala ngaruden, agawidak metten. Saan a bale ta addakayon. Sige, nanang. Ket agyamankami ta kinaduaanyo dagiti appoyo. Ay, wen a, ngamin, amangan no umadayoda. Saanda nga umadayo, nanang. Natulnog dagiti appoyo. Ay, sabagay met ketdi a. Ket agyamankami manen, nanang. No kasta, isardengtan ti madi a trabahota. Wen, Mario, narigaten. Amangan no agbabawita, ngem naladawton ti amin. Sabagay a. No kayatmo, Sumurotka kaniak ita, ta kasaritata ti amok. Ha? Amom? Wen, bareng kayatna met nga awatennaka nga agtrabaho idiay balayna. No kasta, saantan nga agsubli ditoy hideout? Saanen. Saantan nga agsubli pay ditoy. No kasta, sika gayam ti gayyem ni Arnold. Wen, madam, siak. Ket kayatko met ti agtrabaho ditoy balayyo. No maikariak a, madam. O sige, awan parikut iti dayta. Kayatyo a sawen, awatenyo met ni Mario, madam? Ipagpagapok kenka, Arnold. Adu ti mabalinyo a trabahoan ditoy. Agyamankami unay, madam. Kasta gayam ti trabaho ti asawam. Isu met la gayam a saan nga agaw-awid. Nupay kasta, nasayaat met ta kunam a nagbalbaliwen, Adela. Wen, nanang, ket ita, agtrabtrabahon idiay balay da Madam Cecilia. Agpapaay a kasardinero. Nasayaat ngarud a no kasta. Sapay koma ta itultuloyna ti agbalbaliw. Ay, diak la impagarup a kasdiay gayam ti sigud nga aramid ti asawam. No naammoak la koma a nasapsapa, siak a mismo ti mangtiliw kenkuana, ket ipanko iti ayan ti pulis. Tatang. Ala, saan a bale ta nagbalbaliwen. Sapay koma ngarud ta agtultuloy ti panagbalbaliwna. Proverbio 22:5. No ipatpategmo ti biagmo, lisiam dagiti palab-og iti dalan a pakatnagan dagiti managdakdakes. Dayta ti kayatko nga ibinglay kadakayo a dua. Madam. Sidadaankami a dumngeg, madam. Ti panagaramidyo iti dakes. Panag-hold up, panagtakaw, ken dadduma pay, ket maysa a palab-og nga agturong iti pagbaludan. Ania ti mapasamak kadakayo iti pagbaludan? Natural a lak-amenyo ti rigat ti maysa a balud. Madam. Iti naun-uneg pay a kaipapanan ti bersikulo nga imbinglayko kadakayo, ket maipapan iti naragsak a biag iti pagtaengan ti Dios. Kasano dayta, madam? Liklikantayo ti palab-og ti kinadakes tapno ditay agtinnag iti agnanayon a rigat ken tuok. Ituloytayo ti makipagkaykaysa iti Dios tapno inton madanon ti aldaw, makipagtaengtayonto iti paraisona. Maawatak, madam. Wen, madam. Ituloymi ti agbalbaliw ken ni Arnold. Ti napudno a panagbalbaliw, ipaayna ti rag-o iti kaunggan. Ket iti panagbalbaliwyo, awan sabali a maragsakan, no di ti Dios a mismo. Arnold, talaga a baknang da madam. Nagdakkel ti balayda, ken naglawa ti hardinda. Dayta laeng, ta agkaruotanen. Papintasenta, tapno maragsakan ni madam. Wen a, kababain met no saanta nga agtrabaho iti husto. Malagipko ti lakay nga agpalpalama. Ha? Apay? Kayatko a sapulen idiay sentro, ket agyamanta kenkuana. Ha? Sige a. Kaasi met daydiay a lakay. Pampanunotek no kasanota a matulongan. Ne, ania ngay a tulong ti ipaayta kenkuana? No kasta, sapulenyo ti kunam nga agpalpalama kalpasan ti pannakimisatayo ita a Domingo? Wen, baket. Agrubbuattan, tapno ditay maladaw iti misa. Wen, lakay. Nasapa pay, isu a saantayo a maladaw. Maymayat latta no masapatayo. Ala ngarud, tulongannak a mangrubbuat kadagiti ubbing tapno nabibiit. Immunan ti pamiliak a simrek iti simbaan, Mario. Wen, Arnold. Uray ti pamiliak, immunegdan iti simbaan. Ti lakay nga agpalpalama. Isu daydiay. Wen nga agpayso. Umay gayam makimisa. Ay, umayka, sabtenta. O sige, bayat a saan pay a nangrugi ti misa. No kasta, Umaykayo met makimisa. Nasayaat la unay. Wen, Tata. Naimbag ta nakitadaka. Sapulendaka koma, Tata, kalpasan ti misa, ta kayatdaka a kasarita. Sige. Agsasaritatayo kalpasan ti misa. Ngem no ita, umunegtayo pay, ta intay agkararag, sakbay a mangrugi ti misa. Sige ngarud, inkay kasarita ti kunayo a lakay. Awisenyon, ta intayo amin idiay parke. Parke? Nakuna ni Madam Cecilia a mapantayo idiay parke, ta agpipikniktayo idiay. Ag-order kano iti pagsasanguantayo. Kasta kadi? Wen, lakay. Ala, inkay kasarita ti lakay, ta intayo amin idiay parke. Nakitak a kumpletokayo. Ti pamilia ni Arnold, kasta metten ti pamilia ni Mario. Inkeddengko nga umaytayo ditoy parke tapno agpiknik, tapno aglalangentayo. Pagyamananmi unay, madam. Pagyamananmi, madam. Ken nasayaat met ta naawisyo ti maysa a kabsat a nasayaat ti panagpuspusona. Isu ni Tata Gaspar, madam. Isu ti nagbalin nga instrumento ti Dios tapno malawlawagan ti panunotmi ken ni Pare Mario. Kumustakan, Kabsat Gaspar? Nasayaat met, madam. Ayan ti pamiliam, kabsat? Awanda ditoy. Addada idiay Manila, madam. Asawa ken annakmo ida? Awanen asawak, madam. Napayagen a pimmusay. Babbai dagiti annakko. Ngem idi inasawa ida ti taga-Manila, saandan a nagaw-awid ditoy lugartayo. Nga uray ammoda a kastoy ti kasasaadko. Ngem, saan a balen, madam. Ti nasken ket nasayaat koma ti biagda. Sige, kabsat, kitaek no kasanoka a matulongan tapno makalangenmo dagiti annakmo. Naragsakak unay, lakay, gapu iti panagbalbaliwyo nga aggayyem. Nalaus ti ragsakko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Ken tay mensahe ni Apo Padi a nasken laeng a supapakantayo ti pammateg ti Dios kadatayo. Arnold. Impayna ti kakaisuna nga anakna tapno masubbot ti basol ti sangalubongan. Ngarud, ipategtayo dayta babaen iti panagaramidtayo iti pagayatanna. Iti kasta, inton madanon ti aldaw, ket makipagnaedtayonto kenkuana. Wen, lakay. Agyamanak unay, ta ammom dagita ita a baliksan. Agyamanak iti Dios. Agyamanak met kenka, baket. Gapu ta nasingpet ken naanuska nga asawa. Pinatgan ti Dios ti kanayonko nga ikarkararag. Agyamanak iti panangikarkararagmo kaniak, baket. Agyamanak met gapu ta nagbalbaliwkan, lakay. Manipud ita, baliwantan ti mangrugi. Isaganaantan ti masakbayantayo a sangapamilia. Ti masakbayantayo iti daytoy a panagbiag, ken ti masakbayantayo sadi langit. Hustoka, baket. Diak malipatan ti Proverbio 22:5 a kunana, "No ipatpategmo ti biagmo, lisiam dagiti palab-og iti dalan a pakatnagan dagiti managdakdakes." Isu dayta ti kanayontayo a laglagipen tapno mailikliktayo iti dakes. Madaydayaw ti Dios iti kinaimbagna. Ken ti saan nga agbaliw a panagayatna kadatayo a parsuana. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Proverbio 22:5. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.